Cara mengatasi ayam yang ngorok. Faktor ayam ngorok biasanya disebabkan oleh cuaca ataupun makanannya. Mengenai cuaca, biasanya sering terjadi karena perubahan cuaca yang kadang panas tiba-tiba hujan. Lalu mengenai masalah makannya, hanya terkadang saja seperti ayam yang dilepas liar maupun ayam yang diikat. Biasanya ayam yang lepas liar makan segala ulat yang berbulu dan menyebabkan bulu ulat tersebut menyangkut di tenggorokan. Lalu bagaimana cara mengatasinya? Simak video ini. Pertama kita kondisikan ayam tersebut supaya tetap sehat. Biasanya ayam kurang nafsu makan yang Dan sering jangan lupa terkena dijemur di pagi anak-anak hari ayam. tetapi tidak dimandikan. Dan jangan memberikan air minum pada ayam yang ngorok. Biasanya bisa dicoba dengan mencabut bulu sayapnya 1 lembar dan memasukkannya ke dalam mulut ayam sambil diputar-putar untuk mengeluarkan lendir di tenggorokan ayam tersebut. Dan jangan lupa memberikan obat khusus ngorok pada ayam. Lakukan setiap hari sampai ayam benar-benar sembuh. Tapi ayam jangan dikeluarkan dari kandang. Setelah ada perubahan, barulah rawat ayam seperti biasanya. Sekian, terima kasih video dari saya.